Durus mama, Ratu. Lor kidul ing. Gus. Aman, sudah siap. Iya, Bhagawati Natan anu. Alika, oh, Sang Langsung Gunang Raja Pusat. Daging sayuwakti, kata Ratu Majang Medal, sampun kajanten sahana ring busana sekena. Majang Medal. Sang Hyang Sabda Paripurna, pupul manadi sira Sang Hyang Sabda. Sang Hyang Dasa Aksara. Ya, atmahan manadi sira Sang Hyang Dasa Bayu yang. Sami nika sampun karangsukan kita, manis sampun mamargiang Sang Ratu Hyang Ibu. Aduh, pasira. Aduh, pasira, Kaping apah, téja, bayu, akasa, lintang, sranggana, yata, ketekaning surya, candra. Ayat pemijil. Om semaninga nata tinggalana de triloka srana. Sugra sisip Ratu Hyang Ibu. Rikala Hyang Ibu sampun medal aksi-aksi sembah bakti titiang Ratu. Sisya nanang lalu. Yata ketekaning Bali Waruni Désa Kumanika. Sayuwakti titiang Ratu. Yata tinarima yata kang sembah. Lah enak pada pamulih kena. Sumuduh marwantening ada hurdayanta ada mahan tadi sekala sida. Suksmane manah titiang sampun prasida Ratu. Anak. Ya. Meduh Nyai. Aduh, tiang lagi kéné PMS, ampura Ibu. Aliwara. Ratu titiang. Rika sada kala. Pamijil pun sira rama mémé kayu mangkin. Kadiang apa, kadiang apa, kadiang apa? Kadiang apa tekan ondén sira? Rasa angob Ratu titiang mawibawa tur luwih pisan Ratu. Yén lelah titiang rika ring tengah jeladi, ring tengah pasih, natan penah kadi Sang Hyang Baruna, maplemahan ring silih sikian Hyang Ibu sapunika kedanten. Ya, ya, rera marwandaning jeladi, ring patih, adi Baruna. Sayuwakti madaging. Sing aeng goban mémé yén kéto. Nika wantah déwaning pasih, ratu sané wasa-wasi sahananing pasih. Nah, kanggo. Yata luruh marwantening panguluning sétra kadiang apa, Nanang? Ring panguluning sétra. Caranya. Natan penah kadi Sang Hyang Durga Bairawi mapalemang ring angan Hyang Ibu luir kabinawa sakti mawisésa. Nika sané panggih titiang ring anggan Hyang Ibu. Yata prajna mabener sadia saturanta. Apa yata marmitanang nian mangkana? Pimawinan sapunika. Apan putus panugrahan sira Hyang Hyang Nini Betari, wenang maka rabi mémé. Anyurup juga yata ikanang prabawan sira Hyang Hyang. Duké prawatekin manusa, jin sétan gamang yata ketekaning para anja-anja kabéh. Ya, Déwata nawa sanga rep-rep. Hari sadakala atemu muka ajuta kayu lawan sira. Sapasira nangkep purun pacang masbas, tur maning ngak ngeton mungguing kawéntenan singgih Hyang Ibu. Nini, yata ketekaning nanak raro. Inggih titiang. Lah enak pada buah. Durus, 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 Ibu. Ah, tetetangian sira. Enak pada kawing. Durus, Ratu. Yang penting sing macet, bener nang engkén. Nah, ya, ada ketekaning pariwara ini. Lah enak pada pepareng nglawan sira mémé. Lumampah mungguing pamargin singgih Hyang. Wah. Iya. Nanak lalung yata ketekaning paliwara dede. Inggih, Hyang Ibu. Hari sampun Hyang Ibu medal, kaya laku kita napi wénten jangka wayang. Nang bakal panyaine. Yata suka lila rituas anyanan. Ledang kayun Hyang Ibu napi mawinan. Sira wus mangke. Anrepti wal marwanten ing sisya marwanten ing jagat ira. Mapan sisya Ratu Makuwe. Subakti bagian singgih Hyang Ibu nika kemawinan ledang waratan pendengar bungah kali angin kayun singgih Hyang Ibu. Sida angurdiaken ikanang Sang Hyang Darma Tantra, Darma Weci kang pinarak. Tur maning sampun prasida antuk Ratu nyejarin Darma Wecina ring jagat ira, tur maning Ratu sampun margiang. Turin sampun wus sira mémé angradana mariwan marikang hyang-hyang ing Nini Betari. Kami sampun darpan syukur Hyang Ibu papinunas ring Ida Hyang Betari. Sida, sida mémé lakar pamulih mariwanten ing surya. Sayuwakti Ratu. Kabranjang pungkur prasida Ratu lebak, prasida Ratu sangat. Kal ngidang né mémé mulih. Kéwala pamulih anaké buka mémé. Mémé sané sida lakar nganggo sarya. Kéwala sakondénang sida amurtiaken ikanang Sang Hyang Panca Geni yata katekaning Rudra Geni. Inggih. Wenang angemét ikang pangwirangan. Wenang ada ané madan jalan. Pamargi, mangda prasida ada, kuéhan dumadi, prasida. Mapan suba nampek galahé niki. Sayun bangun supaya ibu. Mirib sakondéning mémé lakar sida atemu dunung lawan sira Yayi Prata. Inggih. Mémé lakar asuci laksana. Oh, kénten. Inggih, durus. Ya, enak pada perkara. Durus, durus, Ibu, tiang wantah sairing. Sregep akena ikanang-kanang sada makabehan. Sampun Ratu rah tur maning basang-basang, sami sampun prasida ada titiang. Ngrah luir kadi. Ya, dia kadi yang sama kata. Lah, enak pada merek nih, Kak. Inggih, durus. Inggih, durus-durus yang Ibu. Ya, enak pada pepada ngelawan sira. Maka ngurdiaken ikanang budaya. Ya, amuja ikang solah akrana sika lawan mémé. Inggih, titiang. Lah, enak pada saya ke sini. Tiang wantah sairing, Ibu. Bareng lawan mémé mangki. Ngenak. Ngenak. Nih. Aduh. Nggih, Ratu Ibu dumugi amah ring Ajintya, nggih. Wéh. Aduh. Maksudnya semoga berbahagia gitu. Ida nak bocah, eh. Maksudnya? Nyadipan mémé sing maan olah rasa. Tuang tiban kén kadén suba corona. Aduh. Pun bin, bin. Kenyel. Kanggoang anyah dan. Ayah. Nggih. Kenyel. Udah kenyel. Aduh. Ulas kenyel. Nih. Ulas kenyel. Sekar ulas nih kenyel apa kecuh sing maan. Wéh, anu. Tiang. Temen kén ke ABG. Ya, tiang nyelelek. Nyén tiang udah atuh, pedofil gitu loh. Wéh. Ini mana, mana, sini, sini, mana sama bulu nih. Dongkang dopil orang. Dong ramai itu. Nini, ya tuh, kedekaning sisya sayang. Inggih titiang Ibu, sapunapi ten ada pawecana napa dados tiang uning? Apa luh, ikang sira rama ya mémé, amuja wal suci laksana. Inggih, mangkin sapunapi? Ya, dia unang juga mangké, tut, adih ramanta sira, empu beradah parwantane saya. Oh, mapan bejegeg, bacantik aduhai jani pacang dot temu wirasa, pacang ketemu ring Ida Kang Beradah. Oh, Empu Beradah. Nggih. Saja mémé dugate pidan masewa maduh di ring sajeroning pangulune setra. Sida kasor anake buka mémé. Kasor. Yen pang nyai nawang mémé sing sejatine sing ja kalah. Tapi mak tan kalah kasor to tak patut. Dan sing kalah, Rai. Sing kalah, sing jatine nyerot ke medi. Sing mengalah. Oh, mengalah. Mapan mémé nak dot seken nawang suba ke sida. Yai Empu Beradah anyangkepaken kanang Darma Kawisasan kaning Darma Kamahayanan. Oh, nika ratu nak, nika nak nyoba-nyoba adane to. Ada ane madan lontar Darma Weci, ada ane lontar Darma Satu. Yan cara nae jani orang lontar apa dane niscaya nircaya lina. Inggih. To sida suba kapandung dening sira. Aku dening Empu Beradah. Kenten kemudian. Yen ba saja seken sida jangkep maka kalih, mémé sing ja sebet, mémé lakar mulih sunya. Nggih. Niki wantah panumaya. Bedan patutne Ratu pacang budal mrika kesunya sampun nika jejeh. Nanging nastapa nini? Duh, dong Dewa Ratu. Sapunapi yang Ibu, ada semaliana? Aduh, ane ngae mémé sebet. Napi nikayang ring sikian titiang, mangda titiang tatas suni? Apa ring sajeroning amargi ane madan panugrahan, darmane gawe Sida kantos mémé angrug apa di tengah jagat Kediri Raja. Makuéh jadma wong tanpa dosa. Rasta ikang. Ratu, sampun nika malih panjang. Wastan anak kroda, anak pedih, napi sané pacang kalaksanayang? To ané makada mémé sing ngidang mulih ka swarga. Mapan dosa pangoyang ibu nika rikanjakan. Apan anu éling sastra. Wénten. Yén kita natan sida angagem ikanang pustaka iki, lempas déning Sang Hyang Sastra, karunang ta kita amulih marwanta swarga. Oh. Kéwala jani anaké mémé lakar ané madan sida ngetut pamargin Ida Yayi Empu Pradah. Kénten. Sekondén mémé lakar sida anglar ané madan dadi sarana. Yén kéto sayang kowe, Bu. Inggih, tiang wantah sairing. Mémé harus ana marwanten kayangan kita. Nyatri kang Empu Pradah tekan ing sisian. Nggih, Bang Hyang, titiang pacang. Ayo, Ratu. Ah, sira, sira, mémé. Ayo, Durus. Durus.